အလုံးမဲမင်္ဂလာပါရှင်ဆရာမဲလူရဲ့တငယ်ချင်းတယောက်အကြောင်းဆိုတဲ့စာအုပ်လေးကနေပြန်လဲကြိုးစို့လိုက်ပါတယ်တငယ်ချင်းတယောက်အကြောင်းစက်သိန်းပါချိတ်ပိတ်တင်တာနှမျိုးရှိသည်တစ်မျိုးကအယောင်းတင်တာဖြစ်ဌာနရင်မလို့အပ်တော့ပိုရှန်နေတော့ပစ္စည်းများရောင်းချခြင်းဖြစ်သည်တစ်မျိုးကအဝယ်တင်တာလိုအပ်သောကုန်ကြမ်းများ အချားပစ္စည်းများပေးသွေးစေခြင်းဖြစ်နှမျိုးစလုံးမှာပင်ဈေးနှုန်းကိုပုံစံမှာလှုပ်ဝက်စွာရွေးဖြစ်စာအိတ်တွင်ထက်ချိတ်ပိတ်ပြီးတင်ရသည်တတ်မှတ်ထားသည့်နေ့ရက်အချိန်တွင်တတ်တည်များနှင့်တာဝန်ရှိသူအများအစုံညီရှေ့မောက်တွင်ချိတ်ခွာ၍တင်သွင်းထားသောဈေးနှုန်းတွေကိုနှိုင်းယှဉ်ကြည့်ရ၏အယောင်းတင်တာတွင်ဈေးအများဆုံးပေးနိုင်သူကရပြီ အဝယ်တင်တာတွင်ဈေးနှိမ်ဆုံးပေးနိုင်သူကရရှိသည်စိန်ကြောင်သည်မကြာခဏတင်တာများရလေရှိရသည့်အခါတိုင်းလဲတခြားသူတွေပေးသည့်ဈေးနှုန်းနှင့်ပုတ်ကာတီကာလောက်သာကွာချားမှုရှိသည်မင်းကခုလိုငါးပြားကွာဆယ်ပြားကွာနဲ့တင်တာရရတယ်ဆိုတော့သူများတွေပေးတဲ့ဈေးနှုန်းတွေမင်းသိလို့ပေါ့ကျွန်တော်ကမေးတော့မသိရပါဘူးကွာ ချိတ်ပိတ်တင်တာဆိုတာအကြံဖန်လုပ်လို့မလွယ်အောင်စီကံတင်းကြပ်ထားတာပဲမေဘလို့နီးနဲ့လုတ်တယ်လဲဒါတွေပြောလို့မဖြစ်ဘူးကွာထားတော့ကွာမင်းရှောက်လွာပုံစံထဲမှာဈေးနှုန်းဖြစ်တဲ့အခါကျတော့ခံမန်းရမခတ်ဘူးလားသူများဈေးနှုန်းတွေလည်းမင်းမှမသိပဲမခတ်ပါဘူးကွာဘာဖြစ်လို့လဲငါငါရှောက်လွာပုံစံထဲကဈေးနှုန်းနေရာမှာဘာမှမရေးပဲကွက်လက်ချံပြီးတင်လိုက်တာပဲလေ ထို့ကြောင့်ရင်းကိစ္စနဲ့ပတ်သက်၍မြည်တို့လုတ်လိုက်သည်မသိစိန်ကြောင်တယောက်တင်တာရရှိသွားလေ၏ဟူ၍သာမှတ်သားဖို့ပဲရှိတော်သည်စိန်ကြောင်အဖေဦးအေးမောင်သည်ပုံနှိပ်လုပ်ငန်းကိုစိန်ကြောင်အားကြီးကြပ်ခိုင်းပြီးနောက်တွင်ကုန်ပစ္စည်းများလေလံစွဲသည့်အလုပ်ကိုလုပ်ကင်ခဲ့သည်မကြာခဏဆိုသလိုစိန်ကြောင်ကိုလုပ်ငန်းသဘောလေးလာနိုင်ရန်ခေါ်သွားတယ်စိန်ကြောင်ကလေးလာယုံမျှသာမဟုတ် ကိုယ်တိုင်ဝင်ပြီးပညာစွမ်းပြသောအခါသူ့ဖေကပင်လက်ဖြားခါရလေတော်သည်များသောအားဖြင့်တော့လေလံပွဲတွေမှာငွေကြေးတောင့်တင်းသောအုပ်စုကြီးများကချုပ်ကင်ထားတတ်ကြ၏အုပ်စုအချင်းချင်းလဲညှိထားပြီးလော့နံပါတ်အလိုက်ခွဲဝေယူတတ်ကြ၏အချင်းချင်းပြိုင်ဆိုင်ဆွဲယူနေရင်ဈေးတွေမြင့်ပြီးအမျက်နှဲမီညှိထားသောဟန်ပြသဘောလောက်သာဈေးပြိုင်ပေးကြပြီးနောက်ကြံခင်းဈေးထက်အနည်းချင်းလောက်သာပိုသောဈေးဖြင့် ပြတ်ဆွဲကြတော့၏ဥပမာလက်နံပါတ်၁ကိုအုပ်စုတစုကယူဖို့သဘောတူထားရင်ထုတ်ပဲတင်တခြားအုပ်စုတွေကလက်ဆောင်ပေးသည်ဆွဲယူမိအုပ်စုကလူများမှာအသေးသည့်မှတ်ပုံတင်ထားသူများဖြစ်၍ကိုအချင်းချင်းပင်အပြိုင်ဆိုင်ဈေးပိုပေးဟန်ဆောင်ကြသည်တတ်မှတ်ထားသောဈေးနှုန်းကိုရောက်တော့ကျန်သူတွေကမလိုက်တော့ပဲတယောက်ယောက်ကထုံနှုံးပေး၍ဆွဲယူလိုက်သည်ဤသို့ပြုလုပ်ကြသည်ဖြင့် ဌာနဆိုင်ရာများမှနစ်နာရသည်ရသည်ရသိုက်သောဈေးနှုန်းမရတော့ဒီလိုညှိထားသည့်ပွဲမှာတခြားလူတယောက်ယောက်ကဝင်ပြန်ရင်လဲလူအား၅အားဖြင့်ဖိတတ်တတ်ကြသည်ထို့ကြောင့်ငွေကြေးအင်အား ਨੇ ပါသူတို့မှာအုပ်စုကြီးများမလိုချင်သောအသေးစားလေလံပွဲမျိုးမှသာဝင်ဆွဲခွင့်ရကြလေသည်စိန်ကြောင်တို့မှလည်းငွေကြေးတောင်တင်းမှုမရှိသဖြင့်ထောင်ပွဲတောင်ပွဲလောက်မှသာဝင်တိုးနိုင်သည် တို့ရရင်စိန်ကြောင်၏ညံသွားမှုအကွက်မြင်မှုတို့ကြောင့်အမျက်အစွန်းအတော်ရလိုက်သည်အတုံးမလို့သောတန်တဲတွေလေလံတင်သည့်ပွဲတစ်ခုမှဖြစ်၏တန်တဲပစ္စည်းမျိုးစုံကိုအပုံလိုက်ပုံ၍တပုံချင်းလေလံတင်ခြင်းဖြစ်၏အလှက်တလှက်တွင်စိန်ကြောင်နှင့်မြင်းနေကုန်းကြက်တန်းကကလားတစုတို့အပြိုင်ဆွဲကြသည်ကလားတွေကထိုးပုံထဲမှပါသောတန်ပိုက်လုံးအဟောင်းများကိုမျက်စိကျခြင်းဖြစ်၏ တရောင်နဲ့တရောင်မလျှော်တန်းဈေးပြိုင်ပေးနေကြရစိန်ကြောင့်အဖေကတိတ်အတင့်မရဲနဲ့ကွာတိတ်မက်လောက်စရာမရှိဘူးထင်နေဟုတ်တရီပေးသည်စိန်ကြောင်ကတော့မရမကလိုက်အောနေသည်နောက်ဆုံးကလားတွေမမီနိုင်လောက်အောင်တက်ပေးပြစ်လိုက်သည်စိန်ကြောင်ရသွားဤသူ့အဖေကဆူသည်ဘာမှမဟုတ်တဲ့တန်ကျုပ်ပိုက်တွေပဲများနေတယ်ဟောင်းမင်းကသုံးတော့900တိပေးတာယူနေသလားကွာဒီလိုသာမခံချင်စိတ်နဲ့ရှောက်လုံနေ
ngaru baji in li lan swa de lo mwe ma be ata ni zan ma phi ya jano pai lo lout da ba naw do phi ti lai me tho tan de apong de ga pisi de khu go sain chang man mo ni jin phit lai tan win yo de chang phi a da ba tong ja lo le pyan yo ye 90 daw mya au jano phi si ya 100 ne wen me li yau mla khwe ma da ta pha jin lu le ma ja ne me ba kwa twe tha le pyo san tho kha cha ma sain chang ga yi yue di lo phi ya ho de lo ga pong nei set twe pe nian ta ye ne twe kong ma di win yo myo de chang chu lo la sat da twe bu de jano ga twe sia ko sat su ji do ဘကိုးဘက်ကစံဆက်တစ်ခုကဝင်ရိုးလို့ပြောတယ်။အဲ့ဒီဝင်ရိုးကတခါကျိုးသွားရင်ခဏခဏကျိုးရတဲ့တဲ့။သုံးလေးလတခါလောက်ကျိုးတယ်။တခါကျိုးရင်လည်းရန်ကုန်မှာလာလာပြီးဆက်ရတာတပတ်လောက်ကြာတယ်။အဲ့ဒီအတွင်းဆက်ရထားရတော့တိတ်နစ်နာတာပေါ့။ဒီလိုဝင်ရိုးမျိုးအကောင်းတစ်ခုရရင်တသောင်းအထိပေးမယ်လို့ပိုင်ရှင်ကပြောတယ်ဆိုပဲ။ဘမားမှလည်းရှာလို့မရဘူးတဲ့။နေစက်မအောင်ကွာ။ဒီလိုဝင်ရိုးဆိုတာအကြီးသေးအရှည်တူမတူ။မင်းကဘလို့လို့မှတ်မိတာလဲဒီလောက်ညံ့ပါမလားဖေဟာကျွန်တော်အတိုင်းယူထားခဲ့တာပေါ့နောက်မိနံပါတ်လဲပါတယ်လीဒါအပြင်အင်္ဂလန် framing company ကထုတ်လုပ်သည်ဆိုတော့ဒစိလဲပါသေးတာပဲဟာကဲထားပါတော့ဒီပစ္စည်းကိုဆန်ဆက်ကဝယ်မယ်ဆိုတာသိကြရဲ့အဲ့ဒီလေးလံပွဲမတိုင်ခင်ဒီပစ္စည်းတွေလာကြည့်ပြီးကြတဲ့ကကျွန်တော်အဲ့ဒီဆန်ဆက်ကိုဖုံးဆက်လိုက်ပြီမနှက်ဖန်နေ့လဲလောက်လာယူလိုက်မယ်ဈေးဘလောက်ပြောထားလဲမများပါဘူးဖေဟာ12,000နဲ့ပါဘလို့လဲဖေကျွန်တော်တရားနဲ့ရောင်းမလားခွေးသားလေးနောက်ကိုလေးလံဆွဲရင်ငါမလိုက်တော့မင်းမသာသွားပြီတော့နောက်တစ်ပွဲမှာအိမ်မိုးကြောက်ပြားနဲ့မျက်နှာကျက်ကြောက်ပြားအကျိုးပဲ့တွေလေးလံတင်သည့်ပွဲဖြစ်ဟိုးအရင်ကပြည်သူပိုင်းတင်းရရင်ဆောက်လက်ဆဆက်ယုံအဆောက်အုံတစ်ခုပါလာသည်ထိုဆောက်အုံအတွက်ကြောက်ပြားများလဲအပုံလိုက်ပါလာသည်အဆောက်အုံကိုဆက်လက်တိဆောက်ခဲ့ခြင်းမရှိသဖြင့်ကြောက်ပြားများသည်လည်းကွင်းပြင်ထဲမှပုံထားရင်းစနစ်တကျထိမ့်သိမ့်မှုမရှိသဖြင့်ကျိုးပဲ့ပျက်စီးကုန်သည်ထိုကြောက်ပြားအပုံလိုက်ကိုမျက်မြင်အခြေအနေတွင်လေလံတင်ခြင်းဖြစ်၏ထိုကြောက်ပြားများသည်နိုင်ငံခြားမှလာခြင်းဖြစ်သဖြင့်စံချိန်မီအရေးသွေးရှိသည်လုပ်ငန်းရှင်များမတ်မောကြသည်မှာရင်းကြောက်ပြားတွင်ပါဝင်သောအဘတ်စတော့ခေါ်မိကန်ကြောက်ခုံးမုံဖြစ်၏ကြောက်ခုံးမုံကအလွန်ရှားသည်ပြည်တွင်းမှာမရှိထို့ကြောင့်ခုလိုကြောက်ပြားအကျိုးပဲ့တွေကိုလုပ်ငန်းရှင်များကလေလံဆွဲအမှုန့်ပြန်ကြိတ်ပြီးဘီလက်မြင်းနဲ့ပြည်တွင်းပြည်ကုန်ချမ်းများရော၍အိမ်မိုးကြောက်ပြားမျက်နှာကျက်ကြောက်ပြားများပြန်လုတ်ကြရသည်စိန်ချောင်းကသူများတွေမပေးနိုင်သောဈေးကိုပေး၍လေလံဆွဲလိုက်ပြန်သည်ပြိုင်ဘက်တွေကတော့သူ့ကိုအယူဟုထင်ကြသည်တကယ်တော့သူကပြန်အယူလုပ်လိုက်ခြင်းဖြစ်ထိုးကြောက်ပြားများမှာကွင်းပြင်ထဲမှာလှစ်ပရိတ်စေတကြာမြင့်စွာပစ်ထားသဖြင့်ခြုံွယ်ပိတ်ပေါင်းတွေဖုံးအုပ်နေသည်ထို့ကြောင့်သာမျက်မြင်အားဖြင့်တိတ်မများလားဟုထင်ရခြင်းဖြစ်ဖုံးအုပ်နေသောခြုံွယ်တွေအောက်မှာအများကြီးရှိနေသည်ဒါအပြင်မျက်ခင်းပြင်ကြီးဖြစ်သာမြင်နေရသောမြေသားအောက်မှာအကောင်းပကတိရှိနေသေးသောကြောက်ပြားတွေရာနှင့်ချီ၍နစ်မြုပ်နေသေးသည်ဒါကိုစိန်ချောင်ကသူနည်းသူဟန်ဖြင့်စုံစမ်းသိရှိထားသည်ထိုပွဲတွင်စိန်ချောင်ငါးစားလောက်မြတ်လိုက်လေ၏အင်းအားတောင်တင်းသည့်အုပ်စုကြီးများသာကြီးစိုးသည့်လေလံပွဲများတွင်သူအနားမကပ်နိုင်တော်လဲဘေးကသွားလည်လာခဲ့သည်တစ်ချိန်ချိန်တွင်သူလဲအုပ်စုကြီးတစ်စုအတွင်အဖွဲ့ဝင်ဖြစ်ကောင်းဖြစ်လာနိုင်မည်မဟုတ်လားနောက်ပြီးလေလံပွဲတွေကိုထိုအုပ်စုကြီးများကလဝက်ကြီးအုပ်ထားခြင်းကိုလည်းသူခံပြင်းသည်ကိုယ်တိုင်ဝင်မဆွဲနိုင်သည့်တိုင်သူပညာလေးတော့ပြလိုက်ခြင်းသည်ကားတွေလေလံတင်သည့်ပွဲတစ်ခုမှဖြစ်သည်ထုံးစံအတိုင်းလက်နံပါတ်လိုက်ခွဲပြီးအုပ်စုကြီးနှစ်စုသဘောတူထားကြသည်လေလံပွဲမစခင်လက်ဖက်ရည်ဆိုင်မှာစိန်ကြောင်ဝင်ထိုင်သည်အဖိန်အုပ်စုမှလူများရှိနေသောဇပွဲနာကက်ရက်ဇပွဲမှဝင်ရောထိုင်သည်လေလံအကြောင်းစကားဆသည်တဖက်စပွဲကလူများကိုအဖိန်အုပ်စုကမှန်မသိဟန်ဆောင်ပြီးဒီတပွဲတော့အဖိန်အုပ်စုကခံသွားရပြီဗျဟုတ်တဖက်စပွဲမှကြားအောင်ပြောသည်ထိုသူများစိတ်ဝင်စားပြီးနားစွင့်လာသည်ထိုအခါဆက်ပြောသည်
မော်တာအုပ်စုကလူလဲကြသွားတာဗျတခြားမဟုတ်ဘူးလက်နံပါတ်9နဲ့လေဗျအဲ့ဒါကိုမော်တာအုပ်စုကယူဖို့သဘောတူထားတယ်တကယ်တော့အဲ့ဒီကအကောင်းဆုံးဗျဘော်ရီသာစုံနေတာဆက်တွေကအသက်တွေကြီးပဲနောက်ပြီးကျွန်တော်ကြားရတဲ့လောက်တော့အဖိန်အုပ်စုယူမဲ့ကားတွေကပစ္စည်းကောင်းတွေကိုဖျောက်ပြီးအဲ့ဒီကားမှာလဲတက်ဖို့အကြံဖန်လှုပ်ထားတယ်ဆိုပဲဗျပြောပြီးစိုင်းတဲကထွက်လာခဲ့သည် အဖိန်အုပ်စုကလူတယောက်သူ့နောက်လိုက်လာသည်ဒီမှကြီးလေခုနကပြောတာလေဘာလို့လုပ်သိလဲဗျာဟာမဟုတ်ပါဘူးပောက်ကြည့်ရတယ်ပါစင်ကြောင်ကကြောက်လန့်တုံလုံးနေဟန်ဖြင့်ငင်းလိုက်သည်မဟုတ်သေးပါဘူးလေညီလေးမသိပဲဘယ်ပြောမလဲဟာမသိဘူးမသိဘူးဆိုပြီးစင်ကြောင်ကတင်းထွက်လာခဲ့သည်ဟိုလူကကတ်လိုက်လာပြီ ပြောပါကွာရော့ငါညီအတွက်လက်ဖက်ရည်ဖို့ဆိုပြီးငွေတရာထုတ်ပေးသည်စိန်ကြောင်ကခေါင်းခါတော့အခါနောက်ထပ်တရာထပ်ချုပ်ပြီးအိတ်သေးကိုအတင်းထိုးထည့်ပေး၏စိန်ကြောင်ကပြောလို့မဖြစ်ပါဘူးဗျာကျွန်တော်ကိုအလုပ်ပြုတ်သွားလိမ့်မယ်โอเคဒီလောက်သိရရင်တော်ပြီကျေးဇူးပဲတကယ်တော့စိန်ကြောင်ပြောခဲ့တာတွေတခုမှမဟုတ်ထိုကားမှာတကယ်ပင်စုတ်ချသောကားသာဖြစ်၏ အဖိန်အုပ်စုသည်လည်းဒီလောက်ညံ့လာသည်မဟုတ်သူတို့လည်းဖြန်တွေပဲတို့ရရင်ရုတ်တရက်ဆိုတော့မခံကျင်စိတ်ဖြင့်စိန်ကြောင်ပြောတာယုံသွားသည်ဖြစ်နိုင်လောက်စရာကလည်းရှိနေသည်မတ္တာအုပ်စုသည်နည်းနည်းလူလဲကြတာကအမှန်ပြီးခဲ့တော့တပွဲတုန်းကလည်းနည်းနည်းလှုပ်ထားဘူးသည်ဒါကိုအဖိန်အုပ်စုကမကျင်မလဲဖြစ်နေသည့်အခဲကလေးကလည်းရှိသည်ထို့ကြောင့်တခါတည်းစိန်ကြောင်ပြောတာမှန်နိုင်သည်ဟုယုံသွားခြင်း
lai mi bong yo pi on lo di. Tu go do malu ma umale bong pandi. Hoga miro. Ma pio jin bu. Pio lo ma pi pu. A ko lo pio lay me hu pong bi puen pe gedi. A feo suga dri. Say jiao go di. Tana ma ma kene pi gong pi mi. Ma jiao suga tune bong bi. Gabi zi a say bind we later a pi ami. The girl saint jiao ma go lem she. Be ma kene ne ma lemati. Lan number kone go. Motra also, you me who Nasona pia jayama. Tuba da lojan salaniku, sing like chenda pi. Pape pi, Saint John Omni. Lana macunego, lilan ten oka. The bot do nija die. A fain also, hambiala, layami asa. To get thirty medi pian swelly rodi. Motra also gale a fain no tessa, papi who draw like thee. A ma pi, Tululu lure po. Gardazi di palma, yimichi. Lalulule bama matang dala. Alozong dalama, kona down shitan. Dingwe got the rope, a sondra lauda the war tajadi. Do yarin to pet osuga, jora guru makanai. Toka li lamp wedema the karaka, pile shidi a die. A show me a go machidobe. Makanjan zepi, a piazai zimmy and beja li rodi. Dopi bama matando, gaz of the sima. Macho buam zimmy and dobi. Tatain jo dwali rodi. Papa Bibi is Saint John, Jesu John. That's my aunt Tanama, when we pour ya like the garro, mammy. Saint John the Lang, when he are chow ya like the pink. Janago be a tie, to a chow pure biadwadi. Saint John, you can't be never key to a dwajan theadi. Bianabi now drink Bodjak Larry in a lonely at Dreyabi. Diga Bajan Biami lehu dreji. Sasa Chilomia. Sakuru Palino, Tanu Tansa. That too blasted. Sadirone patanidi. Taro hobby. Tarin eja kai bin ene pasa in the lay. Tu mejido. Nga Bangladesh go saku pomelo. Hoop yoi, genoga hari. La lomenine. Nga ruga round Bangladesh gani saku maniara. Digani pianborezora hatabe. Take biora, nga the niku yatalu. Bangladesh ga saku sayonima. Gong jampiani de ede. Erajangaga saku piasari. Teresa za saku a hounry. Bet the chain a webby. Bangladesh by Pomelo. Tajo, you can't bet Debbie a sad way, shut up. A simpy hega. Matra baby. Diga pori a camaro a miati michel. Who got siri a tea hounry webby pian dwayne. Toro trachy guide. Toro hotega. Saku trate nangangu. Saku pura.
没得要为谁的嘞？哦，那东家铺路的挂，谁话一路的那样嘛，都没么么呢，收上个几的铺路的。这车个一堆破牌子，路的脚多得的，一路没有白挂。没错，对的么啦？说话不标人么啦？哎，弟弟有把路你的么嘞？谁俺路这都有点没比杨三的嘞？提个问问这老的当家的，那不，格拉里家生地的么啦？ 提高价了，事故不灵，plastic对高点产品差嘞，都是一件爸妈天天这样修，还没手表对机呗。他们提高我三个微信那边，提到没嘞，事故不灵，已经碰到没包。哎，也许老马让我们好铺，可以把一段多少秒秒留下来的。头脑把干生那生长的污染品那加便宜，干生嘛的生。 员工描述一车事故不连三秒嘛，事故好慢的秒，等将回来。过岗几个嘞事故撇啥瑞来搞别的，慢的嘞是都路干隧道嘞涨价的，慢的嘞嘛热的秒真不严。头秒么搞的，不过别，没亏，没提啦，啥都没有秒的，过岗几年新疆路涨完快月涨多价的，头秒秒是把这个拉面嘞塞对比。 事故好难被的车内，等将回家的，公家机的阿比相公公偏颇的，相公呢，起码到过两年的老阿月，为啥的面事故受罪过浪查的？但事故偏老婆公家转都浪前偏将过真老对的，对老面有不老婆么来说啥过着，对老过么样？没道理有不老婆么来？别有不阿么来？别个老婆么老么不啦？ 好不过，爹妈懂嘛？不咯，爹妈，好得过，俺多几笔呗。本来的是嘛，工钱别了，事故这里得了没？他说小妈也让没，那为个事故来对妈来妈们好不？但有不上些得几的，提到俺们是嘛，事故别那边，别人别事故咋会东家让没？可说现在王队大人嘛，事故咋会小小带你家呗？第三队来不工钱了没？ 我看你表白老比这点事没有老婆们来不？事故过后工钱变了也没，别看东北那事故行少追过六月回家来没，提到事故行里谁得这看家嘛？俺老太太的臭要没，俺没干呢，水皮带出来，他没有包，都转给满的。事故行少，这位大人家东家谁干呢？这身体拖着多的。 那如果身为亚的可以是，公家的人阿个，果然阿个的把晒臭皮，送送啥啥公家看的面，这里一片，等你这边一面下来的，新疆阿婆的国家刚去的，没多少钱片片，第三个苗哥都苗瑞来家家的，都要人都苗个三姑娘，新疆阿七千他楼开的片，这边谁也老无比，都个包啥来呀钱片来的。 明年也许到我们家过，谁的苗男母都苦苦劳民后晒谷地，俺老太妈我也太爱了，明年找明年伢的，多伢人么找的啥乱七八糟嘛，少伢的，比如都嘛老对找着明年老了啥水泥的，谁家来家他老来呀，都来帮忙老些伢们老辈明年伢男女给啥瑞生啥的，都伢老俺的嘛若谁伢们太近，等俺这片都南京是嘛？ 那边俺家的是谁？南京俺都爱偏见老将，我老那的，都干过这帮人俺们好所以，新疆俺这帮人当白兵俺来的，比如南京过百边忙看的，南京那没过的那十三百伢的，不然过新疆那南京那的我是快有家的，南京俺老早早都批阅，这那连的要，连俺才是伢家的。 南京那片过家过忙呀，真撇多讲，伢伢渣渣忙的，干么那样的里差的，他讲干别钱，别谁来见我对么事？提讲对来的个，对对家家多几多嘛？提讲是呀，对呀，可能这多年我吃呀的路撇多少包瓜，等俺今今年走了，多年吃的时候，老家老么讲不？啊，苦了，啥都老的，老家了，他婆家了，表子也么撇着屋里。 好，南京啊，真那个表弟，真那个那嘛，你管上么事的？假如所谓都要来的。
Jano go like ya kindy. Do go usan kodoyin, Jano ga. Eri miguha, a pure ni mania by nagua. Kadaga eri ni mania ga mateu. Miguel go alega chanzio gabi de wasi quay you tajara. Ain't alone is out be nijari. A kuyamaga, bear gwale. Nakwas alone, eh? Pipunga di lugua. Chanzio a let dead at me, the yapin de vin she. To the abinja a mere piatana de yadi. The yadi dijin stoye a pingo, do by ngabai nye yam pijadi. The yadi a chain go me soro. Nye ping at the yadi nga chane jari. A my show day. A little do. Who long are a dear bin ye by nabasu? Sadabi is a gam ya jab yay. Tilone, a jima a pio ya. Tika mam yana nirai mini yara. Jai at that dome sobi. Do me where yaw may low yo. Dimang emangale ajamakan. Do me where yaw may pilara babe. Major idea quite jibo. Maybe obiara say wins as yabe. Tago don't chana a joshi megua. Mrs. Aji, you see, I decure. Lojane duriga miani, palo yadale. Mena yara boqua. Pega la hoa male. Diamne dia a piain sign zibu biaragua. A cujaro, you see, and a cushide. Where gene luga diaute. Tilo jean gene luriga a piain sign zisho biama bo. Tilo pian lo yami. Do oh now saro me pijan tilayai. Holeo di. But a ma uzwa, a jima a pure jisi wing. Chayame solo. Who made all car? Shame, palale. Don't long way. Mamiao landy, eh? Who betchen around? Don't know me coraba. Pa? Who betchen? Do a jam lorella. How get a mia? Don't know lubiore. Oh, do chan gama magame, eh? Mia ne shoy. Deben sabin lem so. And each young old man, the yap in pain and malaka, song it away. Hobare, Janogale, and each young with that jaidaba. Tight only Hobart Mazza Carmel on the way, Larabo. Time met don't wear a genoma nine and ye. Hobart got don't know to ra cause even she did it. A short day she ninety day. Oh, Hobart got me, Jan, you say good at 10 minutes and money. And each and Lujin, don't say don't wear you. Janoa don't even at nine now. KK Dilone, don't down it, a young way, Teddy. Saint Janga say, young around baby, a pine tree target. Pedro and Emma, a pugy chango, sir Wendy. A pugy galet, too much, and don't down where Cortara, Jabby Pivy. Too late, dear dying Cortadi. Saint Janga let Jima, Sima, Pioggedi, a dying Pioddy. A little do chan, Pamasia, she lule. Me, Jin, do do. Ain't Jarro, too, ain't got the yiny, your nobby Sautara. And he got John at Pingroji Bay. How about it? Genole ain't go migrega, chai biba. Time at Genoma don't know be on Shira Mobu, who bagat don't a be mess rope. Do chan don't be malang, I do ye. And he chan you be mess so ye. In ye up ye. Not chance along go, don't know zine, where be to our roddy. Saint John no ain't bear me out that jar to other pie. Dig on body me alone in the lay who did you like. Toy down the road ain't bad to a laggedy. Ain't there when like dog car? Do pay oo a manga. Saint Jango soon it out to yai. Saint Janga Jano go trade out one da dwadi. Jano yaw la the pay. Do pay I young piang me a su yat to ami hoo. Mio lebong yai. Lan yai. Tangwa. Who can ye oo joby con swabby? Do yarin a poy ya. A dobe gua. Mail and nata. Digon lobon gong the lama gong la, so yes, eh? Say Johnny, do a jam on the pit. Mian and Eline, pian pit doy. Poe got the noble meaty. Digon body lonely is around me, Piodilla. General Madrid and Nene Jadavi Ule. Tie on General Matthew. Eh, Matthew, Piobiame. Digon ah. Eddie look, gong January, thin air comma. Palo de Madele. Gong January go thumb at Tari at die. A year do a dime a loaf who? Sanjay mammy, a year do in yan are it then. Talk on the la. Janoga, my pier ran near the pier. Piobagua. Malogama, Uli. Saint John was a way on my navy, Jano Jarago, Gandhi. A poiga, savvy. Malogana, digon loaded.
Mino Miamaro, conja ye to him a cowy, conjo mava, near do a mesura laupe mine. Tata chabe, she did it. Now the same tap your biame. A champia one and a choga. Eri, a ye to in yane, conjango, a piewa matome, a pingo pian to young ya did it. Eri to young nago. But you got where it tenderly. Genoga, matibu, so did the ball, gong carp yadi. But do she only dig on up as shores in a pian where I bought. General Saint Jango led it up to got to a pier bi. Where is Uraga the Bobby Piorano? Piercy or the gay pian ram hopu. But now where is so we to got person be like that? Bido Eddie a year to a time. Say young go pian to in as so be. Say ye pian like you may. Shores in a webby, Poma's in a pian to me, and yet you read the ball. Tabby and Piercy go te posy amaluro. Gaga let that dad worry. Dido, but do I natherly? Say you want Narabo. Mahobu. Gong Jango a pie wam a tone at dread. A year to him a media piercidi twalari. Dido gong piercidi shababi. A pie ma zeri tacon yo. How de mola? How barry? Messes ajizan. Luru ma belong ne natherly. A year to in yan a gong jango say to me to no. Naka ne nari. Tago be a pie wam a tone lo naka nari. A pie ma zeri be wet don yalo tonga ne nari. Piercy got a year to his Sanjay Mamilo. Lega ninari. Gay, Mahabula. How about it, Uli? Tajam de gong as soon either. Go out a jet and piercy won't arm and a jammy. A mea you ram young a lacanine. The jet piercy go, damn it, a mea you are so be. The gay and jarro, don't my damn it, beat a mujaro. A mea tisara aqua. Don't know pure beazil. So be the chain long women pure and needle Saint John's a car study. Tumyari lady lobe lone jarabe, pia. Tumyar lobe me mimalo ya buga. Go on out, don't be yo yo, a mia sara unga chinette. Colo calenga chillo be jarang we jarro. Mamma the ribu. A pia ara katame, genomalo dogo, partudele. Genosa chaludia winlo to my bo. Genobasa mea like dabe shime. Tumyar lo darong amatenai. Mimalo budang up yora. Dilo she de appear. Geno at all lady. Do myari low it, not as sorry. Dido geno will look at her and then I put that to our loom soon. I'm la. Pay pure the lobe. Geno got don't my damn pity. Do myari so ye. Piacho said and loud baby ma. Geno go round chick, gong lady. Do pig am yellow pube chinney. Pass up pure ya mammothy pinny hand to thee. To get out do pay pure am money. Geno and Napian too pay the cargo, talk can get him. Digon, Tata, Macanje, our son, Jim Ho. Do look bony go geno let the bomb jar door down, pee. Kuna bind me, Saint Jar door down yan laddie. Jing us so ye a pay man can lolo chin. Lem ye jay. Oh, now go, don't be geno pienda. A young way boy ya on loady. Maddy, I lowly machine. Kuna bind jarro, Pinyaga so laddie. We chow yadi nilan with tiladi. Lo ago jin a tet. We go jin aga a mere poach and jound trotter laddi. Lo yarin yo yo look that kind at thaw. Long an in shin de yalo. We yam ya jimby. Then ten thaw a mere go ju jim yo moho. We nene jimby. A mere yam ya lo jin jim pee. Toja a champ and yozong go don't like. Lovers or tell la the pee. See myself jinot. Palo lum yo go li yammy. Middle lum yogo shang yami who yam a quajaro. A changing go bay, leading ye chin laddie. Chago two pig a long wamachai. Do yare two let two chip ye am yamu jane do Saint Jango, matancho nino. Menu the ngajing go chip yo. Who genorogo seku quaddy? Do yare Saint Janga. The ngajin with a gago lay namu went up. The ngajin he got two long matet. Two long mato who tin laddie. ငယ်ချင်းနေစီးပွားရေးအစင်မပြေတာအလောက်ကိုင်းအပေါလမ်းမတဲ့တာတွေမှာညံပြင်းလို့အလောက်ကိုလည်းကြောတိအောင်မလောက်ချင်းလို့ဟုသူကယူဆသည်ပို့ဆိုးတာကသူသည်ဘဝင်ကိုင်းလာခြင်းပင်ဖြစ်သူဤစီးပွားရေးတောင်းညမှုများကိုရှုံချပြောဆိုတော့ငယ်ချင်းများကိုအဖတ်မတန်သလိုဆက်ဆံခြင်းလာသည်သူသည်ဘတ်စကားကိုလုံးဝမစီးတော့ဘူးသူငါးချသောနန်းချင်းဤကားကိုသာစီးသည် Now, don't nanjin, ele, my piemale, piladi.
Nanjing up a san ching abbey. Saint John see got you daddy's about pian and lady. Dig on a low cellar loom a pit or jungle. Nanjing up yoddy. Dig on the chippy, a chop yon on agua. Now the nage loom a sassame. Do a load the ma, do drive a loose sassan lally. A jay asaku rode by it, ten chazi as she in hot day are. Dig on what can I yet jinny rabbit? Now we the cardly everybody pala lula pay is sent out their car. No, Macorobu. Driver mo cozy am lobus or a palm yobo. Habaro, taunga dikan I marry. Mamma jada, gone at one ito. Then I did make sweet yaw yaw bus gamma dima sounded at three. Mammy and yam sounded dequa. Tamam hole gabogani, mammy and ye beyond me lap ya yon lape. To get so in kaya be bed wamalu let me. Lanjo ain't ten called dwadin abbey. Tao di gom a jai puka. Show de panya piolari. Dig out our chore in Majidane. Those were Pian Abbey, dig on a sapia like dabby. Nan Jinobe, the chat the engine we got a pure jaddy. Say, Eddie, the engine the Ayoga, we do a chee are. Menolo let your day on Melochin a county. That alone loom went on Pian Mamma Hope, who pure like the who saw thee. Now the Aljaro, any castle so wit are a chibi. Chut Aguegua. Nasa Tosia, whistle Michilo, who pure the day. Ningega Baska Nabia Lango, a mere co city. Spare Mamia Lujare Wimpone daddy. Spare midway, nay, old Kayara Gale a changing. Could a family ya gabo gamaseno? Dick Gale. Support Jimmy, not a jimpy. Do let's see. Private does he appear less way. Does he let two young so the low a don't be near Jimmy? Do a napier gawe see me so ye see ninety. A mere congo jowy, my way the agent pee. Nangagas have been yan save yatta down. No glory in yaddi, pialis, I man yaddi. Kujaro egan grace and daga loye, mania poo so laddie. A yan lay by satado. General go legwa just such a wicked duga. A coot don't lay on it, suppose shed carga macharo. Ain't a yan mammy, any as such a chosa ma witty. But so soon lay. Can you believe that, Sima? Rabba Benet Mido. Don't hope, Alchiasa, Tatao. That more yaitado, Companet Sigay Duga. Kujaro Griba Benago, Tejon and Empoye. Do set the mago, baby like the Husolai. Do bada, Bassan Shila Lu. A near time Pianarago, Pama, Piozi Amishidole. Then a jinnebo, Kajojo, Sassan Larago, Timacanaja. Saint Jangale, Jago the Womapa. Do I mean not don't swear nine ago? Manalo, who you have been so swearing like? Toy out the edge in it, the pee be king qualadi. Do go wine pay tajadi. Do go like a human sight. Now so Janone piatana daddy. Janone patta be. Saint John it together, may sweet the young name pattai. To may swear in Saint John o. A low set do low jay. To do gang way sight to yaddy. A man o, Saint John the. Do mang we a cat capy needle. May swear in we go let don't like chin that pee. Tolong am ale. To get a low pit alarm a low pit alarmati. Now bind jar or show ne so be. Holo tetading we don't dama. Not down up pian baby. To may swear got janago lap your the pit. Saint Jango made jiddy. Eligua, ngale a simpy metina. Come like boobes to jabazo. Palong amulule. Who janoa made or car? Saku bogwa, sakuri, well on a sobaro. Do not say that a mule pit white. Sobaro, who does a gaga, Mateja maye yadi the bo. The chat too long at a kuguma, tail like that, pick on pimmy. May no dear loga. Shown as a rangar of karma, majabu de. Pale, may I now, Majon Lola. Pa baby Billy, say in a diddy jaja lotinabo. Though I'm yazi melu, Ama can get a mam hope, eh? See why I love desura, show ne a kale shirabe. Janoga basagu a mulesale, bezine werale, a coo bezi paunilule, Paja a shonkan yon yarale, Sadabi and sits it papa mila do a car, do talk and laddie. So come, Ginegua, don't wait a down happy and beam me. Pero beamle. Taram a pionaum, a simpy rear car beam me. Tama Majina Lemadenayo. Nga thai biyama. Mela, with a down. Eight here, side be mega.
เมื่อต้องลงท้ายลงท้ายเปล่าคุณรู้เล่าแบบนี้เนี่ยฮู้เปล่าอยากก็สาสกามยานยานดีน้าจ๊อคุกไอซานเนี่ยมาใส่ดีเจ้าหนุ่ยว่าปลาลาดีตัวก็ไม่รู้ก้าวลงว่าตากุยมใส่ผู้ไม่ว่าจะรู้ว่าเยลูยาเรงเงี้ยก็งาพนันเดียร์โบราณมือชิวฮู้เปล่าจะเพียงจะน้องก็อ๋อฮู้ล่ะไม่เป็นรู้งาพนันสาสีบูราเลยไม่เอ็งเล่าว่าจะใส่ราบาพนันมีรู้กู งากรีบาพนันเนี่ยลาเลดวารุงามะเมื่อกรีบาพนันสาสีบูรามะล่ะเงี้ยจู้เงี้ยนารีพอบีเสียงยันตีดีพิจารดีโทรเข้ามาสายตัวนี้เสพเปียตัวเจ็บเป็นพี่เส้นเจ้าเนี่ยเสพเปียเนี่ยเป็นพี่ตัวบารีเล่าเนี่ยแม่มาตียาน้าบ้านจะมาเปียตียาเจ็บพี่ตัวที่กว่ากลางคืนจุดใจเส้นเปียยังมีส่งมีอาเปียยามีกิสะการใช้ลงงานได้คู่พี่ ตัวอย่างเรื่องการใช้กูจะเป็นไหนดีท่านอาจจะเก่งกับอันนี้ดูมีเดียวพี่เนี่ยดีแต่เลือดจะจะเล่าเสียดีอพยพจีดูชอบกัดตัวรอสูดีอพยพเลสูดีสิ่งกันเลยจีดพี่เส้นจางเว็บบุ๋มเลยแบบพี่เนี่ยเล่ากิจการเรื่องสั้นๆยามีดูมาไม่มาพี่เนี่ยเส้นจางอันนั้นเส้นยดีไม่มามีกูจีกันยามาเลยชอบจารีจารอเสียดีป้าใจจะเดลเลยไม่ไล่ยงไหม ไม่มาเรียกชีกัยขัดดีตัวรูปบาดใจเดลตีบุ๋มเลยที่เดียวเช้าปีละใจเชื่อมใจดีแต่ช่วงกลางสัปดาห์กูสกัดดีหูเทียนเจนเทียดดีแล้วสาวอยู่ระดีใจเส้นเต็งเจมาเต็งดีแต่ข้าก็ตัวจงบุดีเอโนนิชาบาดใจดีสุดยิ่งท่านจะเรียนวันเสาร์เอาไว้ไปดีไม่อยู่แบบเปลี่ยนไปเลยน้ำมาตียาดี เป็นเรื่องยากอันนี้เอาหัวใจออกมาแค่นี้แต่อันนี้เชื่อดีหูฮอตฮาร์ลูเร่เส้นจางไปดีอาซาก้าอันนี้เส้นจีพี่เนี่ยโดนจังไหมคู่หาจ้ารอปูสูดีอพยพจีพี่เนี่ยดีอพยพสิ่งกันก็เลยจีดีหูไม่มาเลยตัวอย่างเส้นจางก็มีแต่ดีทุกมีอดีตมีจีอีสบวยบ่มาสิบปีเด็กคนมีแต่เด็กเพียงนั่นเป็นปีเด็กคนลักษณะเป็นจีดีอาเชนี่โตจะไล น้าดอดีโลไม่มามีจีเรียใจจัดตัวเล็กคงมีเสียชาบีเปิดดีตัวก็ปั้มชาตัวเสียมาเลยอีเดรนเปจเอียแต่ขี้หน้าตาคาเพียร์สูตรทุบไปเลยดีเส้นจางบ่สั่งยีเปียวยังไหลตัวอย่างเรื่องตัวโลจีนี่อควยยีรอไม่ยาดีทัวอย่างเต็มยอดแท้จริงดีอพยพจีโก้อตัวเอชาเปียบ่เป็นพี่ตัวนี้ลูกพ่อไก่เบะยาชีลูกพ่อจีเดียวชีดี ไม่มาเรียกเสียงเหมือนจ้าลูกพี่จีเล่าเนี่ยจะมาหาจ้าตัวกลางกลางตีดีลูกพี่จีกูพี่จีเจ้าสก้าเสียจีดีเสียงเหมือนจ้าหันไปตัวเนี่ยเดียดเองจ้าลูกคุยชาบีพี่จีอีจงดูขอดวารีพี่จ้ารอพัลลูดบอกอย่าเล่าหูไม่จีลูกพี่จีก็ช่างไม่เปลี่ยนดีขมยานเนี่ยพี่ที่เราอายุสูงระดับมีอ่ะ จงเนี่ยเอาตัวไปบุกเสกุยาไปเลยตัวข้าว่าก็จะไปก็เสียมาเลยสูงดีเลยเอ้ยตัวเราใจเด็ดเดียวเส้นจำเสียเท่ากับพี่มีเต้เต้จ้าจ้าเส้นจ้าจีเองเขาตัวเลยเขาตาที่เราอยู่สู้ๆอีกบุตรว่าใจเฉยมาเลยที่เราเส้นจ้ามีอ่ะตัวเขาเนี่ยพี่กันเนี่ยจะเจริญตัวอีที่ไม่มาอีพี่อีพี่นี่ละอาตัวของข้าเนี่ยเราไม่พี่นายอายุสูงลงใจไม่รู้ไม่ใช่แบบพี่อามี คุณเอกาตัวก็ใจไม่รู้สิลายมามาเนี่ยมาเลยจะเลี้ยงพันนี้จีเอพี่นายจะอาจจะเอาสิดีน้ากูก็จะเอาเส้นไปรอช่างนี่ลายงบ่ตีลูกใจมาบีใจใจใส่ใส่ทอมยอดมีจีดีไม่มาโยกันเนี่ยเสียงใจยาเลยรอดีเส้นจังดีทอคุณกังหัวเล่ามาคันเมเสียงตัวนี่แรงตัวดีอาเป้จะกับพี่ดีลูกอดีเสียวมีอาจจะเอาชาไปดี เจน่าอยู่ยังเห็นพี่ดีอีดอกเพียงตัวนี้ตั้งยอดเองนี่จะเกี่ยจ่าเลยดีทบีเอเยงอ่ะมันตีกี่ยอดอ่ะเจนจะกูเลยทำไมตีสี่กี่ยอดดีปัจจุบันเด็กชะก้าทบไม่มาจีดีตัวเจนเดลอพยพจีมหกมั่วสูมาพี่ดีก็เลยเดียวสี่ดีปีรอเจนตาเจ้าวัดดีมีอะไรมาใจแค่ไหนแค่สี่ดีแม่มาเวดอร์มีอะไรอัดทารีอัดจุ่มพี่สี่ดีเลย มาข้ามแม่นายเอาสิดีดีเส้นจางดีการใช้ลงงานยาบุสิกูโก้
ส่งลูกเลยยังดีอาม่าจีดีเปล่าลูกจีเจนี่บ้าสิลูกก็รอสิการใจด่าลูกแต่เจ้าตีลายยาตัวเจ้าไม่พี่การใช้ลงงานก็ส่งลูกเลยยังตัวเลยเส้นเจ้าเล็ดแต่เจ้ามีส่วนเด็ดอาลงอันอ้อยยังจะนอนมีมาดีก็ดีแต่ไม่มาอยากรอมีหูมาเชงไงตัวก็เลยไม่มาเดียวอยู่ไม่ซะปงนี่จะติดลงทั้งเวลามาบอกว่า ปงนี่จะกันนบุนสาเล่มาเล่าบุเสียงนกเป็นยังไงมาพี่อาบุเว้นเว้นเอาอย่างนี้เลยฮู้พี่อาเก็บบุยบุบีอันอาบุก้าวหน้ากันตัวนี้เล็ดแจ่มีดูมาอัตเตจีจีโยโซโซมอสโซมาเดียวพี่เนจิเม่ตัวเมก้าลงว่าตัวมันจูตัวเด็ดจะเป็นมูเม่ตัวเด็ดพี่อัตโต้กูอยู่อย่างนี้ตัวเพก้ารอแค่เอเอเบ่แต่เนี่ยดีก้าวไม่มาอยู่บุสิกูเรียกค่ะ จะคุยอะไรพี่ๆมั่วสุมาพี่ๆจะยาวๆกูไปยามาไปลูกงาซอจีก็เลยก็จะทำบิดาบ้าฮู้พี่จะนอนรู้ตั้งไงเจนวีเดมาเลยวิวาระกูจะดีแต่ช่วงก็โฮไม่มาจีก็ฉันด่าลูกไปดูรับบ้าฮู้สุดีแต่ช่วงก็รอเส้นจังดีไม่มาเนี่ยปัตตาอยู่จะจงลงว่ามือสุดพี่ถ้าจีก็เป็นอายุมูพี่ตัวเราหูเฉยดี เส้นจังว่าตู้มิงลาเอ็กซ์แคมป์ไว้ตู้ตั้งไงเจนวีก็ไปดีตู้บอกแค่ไม่เจอดาวเรื่องสิ่งนี้เด็ดพี่ตู้มิงลาไว้ก็มาตัวไปแต่ไปมั่วมีหูพี่จ้าดีจะนอนก็พยองพยายามตัวเด็กเกล้าเจนลูกตรีเดียไปดาวไปอันนี้จริงเลยมาไปผู้อันนี้นี่ต้องรู้เรื่องไปเจอลูกพี่ตัวเรื่องหูสมะตัวบุตรบ่จูใจแล้วพวกเอ็ดเจ้ารอจะนอนเลยตัวนี้แต่ตัวเรื่องสิ่งดี ที่เขาจะนอนรู้ก็ต้องขับไปบ้างมีอะไรที่จะขับเป็นยังไปยังมีหูอยู่ซะจ้าบีแล้วพวกบุรีเรนเซบรีเซเวนโซซีชอบกี่จะไปซาดีรู้ก็แทบไปจ้าดีตู้มิงลาเอ็กซ์แคมป์ไว้ก็เจนช่วยพิลลูดีซาดเอาใส่ในคู่มาเชนี่ดูลู่ตงเซจอลากูช่วยมวยเจนพี่เอ็กซ์แคมป์ไว้ตู้มิงลาตู้พี่ก็รอมีน่ารับยาตัวดีเนี่ยไปจ้ารอ จะนอนรู้ตั้งไงจีโอสุโกช่วยแกนี่ซาดเอาใส่ในคู่มาจะใจดีซาดเอาใจยันตัวก็มีมีวิปันใจใครใจจะช่วยก็ไม่ฮะก็บาลเช้าไหนมาหอบบูบาลเช้าไหนไปหูสุดีจะช่วยก็ช่วยอยู่มามารีพี่จ้าดีไม่ฮะมีอะไรจะวัดทุเรศก็ใต้สิอาริจะจ้างส่วนจ้าดีเลยหูพี่ยังสุดีตัวที่อันอ๋อจะกำลังอ่อนตีแค่ไหน ใจเรามากตัวก็เราเปลี่ยนไปเว้นจากเจ้ามันนี่ดีง้าวเมนูจะยังเว้นบางแก่ได้ไม่แน่กว่าสักการะเมนูเนี่ยมาเป้าเมลเลนี่นายเนี่ยรู้ทิ้งเลยใจไม่มาหอบผู้กว่าสิบวันแล้วก็เรามาเป้าเต้นี่อะไรรู้เลยฮะแต่ยังมาเสียไม่ชอบคุณยี่ยายเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงแม่เข้ามาลุยจีบไปแต่ยังอันนี้ได้ทานี่อะไรจ้ารอยงยงจีจีเนี่ยปุ่มเลนเลนพี่สาวสั่งลุยอะไร เมนูเนี่ยกินกว่าบินนี่ลูกไม่อยากบูสุระตีลาบาบีกว่าสั่งเลยเจ้าหนูอันอ้อยอยากดูกิจการคู่กับพี่บ้านดีงาคู่จะเป็นสิบวันแล้วก็จะขายเลยบีถ้าเรื่องสั่งลงเนี่ยแต่เนี่ยอันนี้เนี่ยจะวิ่งดูข่ายยังไม่รู้งาไม่อยากเลยพี่เลยกว่าแต่ยังงาคู่ออฟเซ็ตปงนี่เสร็จจีดลงอัดตีดลงเว็บบีอดีตจะลูกจอมี เสียชาวบีเมนูพิเศษเนี่ยปงแสนใจงานนี้ตัวมาบากว่าหูพี่อดีไว้ได้ยังรอลูซูเควบีเปลี่ยนใจยะน้าส่งเสียงเจ้าเนี่ยจะนอนรู้นายเอาไปจานนี้ตัวก็ง่ายไล่เขียงกว่าปีดอมเมียงกันเนี่ยเปลี่ยนไล่ปูบีบ้าไหมหูโซ่เด็กเพียงไล่ตัวดีแต่แล้วเราจะกลับมาพี่อดีจ้ะตัวเราเนี่ยได้แค่เสียแล้วเนี่ยเวลาเราค่ะจะนอนมันในนายนอนเด็กเพียง จะคู่ไม่ไหลไม่ดีมาอยู่บ้านอยู่อะไรตัวก็พยองดีตัวหาอยู่สบายไม่ต้องพอรับพี่ว่าเลยสวยสามมือสิเลยงานนี้เนี่ยตัวเด็กเกจจะด่าลูกพยองเองไม่ต้องมาชงมามาบุตัวพี่สิเลยก็มามองรักกูกางเกงลูกที่ลูกพยองรักลูกเทียนจะมาไหมถ้าจะมาพยองรักก็ต้องพิมพ์ไม่ถึงเลยแต่แค่เสียยอดตัวก็จะกางกูลูกไหลดี อามาจีจะเช่นตัวลาบีจะกับเพื่อนไปจะนอนกูมีบีเอเดเลปาลารากูเว้ยมาฮู้พี่งาจ้าคือวูโจพี่
Saint Jangule. Kayu doba lupura, Pablo murale, midi. Nini leve, dig out pian boma you dwarome. Tamia damla, lansandwa. Black coffee net tamia di veloba. A madiga now pet when we chat champion traladi. Shame women at the boa egg lady la page in pee. She get the daddy got to la jim pee, imianity. Echo pop be me not to like doca, lansandwai. Janodi again and yesi gazachia. A candle man tomtado, Sabain the zigo, miay. Tis a bango geno gang gang mammidi. Saint John Wenga, no ano pogeti Sabain pee. Tis a bango ya on digam below chanzi get only three yalai. Duga. Tis a bangiga. Nabuago, miay, tagu, pugate, jesu shimbe. Tajanga, madiani, and yet a no thing hara. Digam bawama meva la hu chinaswa trilai. Dugole chichu di anene chilai di. Tose nape a kama mingle di out trilai. Coffee ja. Bagam yago za webo la jempedi. Saint Janga. Ta ma yet the mili. Hu mesa pedi. Kamaliga pion piai. Jano a aten dwayadi. A ma di ma the mili di out shi jango roti gay. Tila u a shini lay me hu yem tinge. Come a lady at that such on it, suck on a nail of shimmy. Bobby and all do I yara got. A majiga, you so the luck. To the miga, daughter Lani, Jimmy P. A pure picazza, so they die. Go can I got daughter point to an abbey. Now the nin and nis, so ye. General Saint Jango, Lanji lady. Do got a tea, cut off your knee, Janago, Pianchi. Pick a name, yes, it depend, may be a lie. My eh. ကျွန်တော်အသံမထွက်ဘဲပတ်သက်လုပ်ရတဲ့ခွန်ဆဲဆိုလိုက်မိထိုညကကျွန်တော်အိမ်မက်မှတည်အိမ်မက်မှာအောက်ပါတိုင်းဖြစ်နေရောင်မျိုးရှိကုလသမဂ္ဂဌာနချုပ်၌ကဘာကြီးကိုလေလံတင်သည့်အခမ်းအနားပြုလုပ်သည်အမေရိကန်ဆိုဗီယက်ဗြိတိန်ပြင်သစ်တရုတ်စသောနိုင်ငံကြီးများမှခေါင်းဆောင်များသည်သူတို့ငါပြိုင်ဆိုင်ဆွဲယူရန်ရောက်ရှိနေကြသည်ခဏကြာတွင်စိန်ချောင်း နှင့် A train emu jodo, the young living, the young pallet. Come on, and win la digo. Dreja ja lady. Melu. Na say yet. Na set de yet. Don't la. Town koya goze. Along with Jesu de Marache, dinero di la babeno. Now ni mamma lay, below with two lady papia omles, or a sell less some your nadora sinja bounce, jamagaro ten set to you ba.